それではアイスランド代表グンラウグソン監督の前日会見の方を始めさせていただきます。まずは監督より明日の試合に向けてコメントの方をお願いいたします。Thank you very much for waiting. We are now starting the match minus 1 day press conference with Mr. Gun Larson. The head coach, would you please make a comment about tomorrow's match? Yes, I think Mr. Moriyasu, coach, yes, has created a fantastic football culture here in Japan. I love the way the team play. They're disciplined, well organized tactically and technically, really good. They play in the right manner. Very humble and hardworking team. So I think the Japanese people could be really proud of their fantastic team. 森保監督は日本で非常に素晴らしいサッカー文化を作り上げました。しっかりと規律が取れていて、そして戦術的にも技術的にも新しい方法でしっかりとチームを作り上げています。また、謙虚であり、そしてハードワーカーの集まりです。ですので日本の皆様は本当に日本代表を誇りに思って、しっかりと誇りに思えるチームだと思います。はい。ありがとうございます。それではここからは質疑応答に移りたいと思います。ご質問のある方は挙手の方をお願いいたします。ご質問いかがでしょうか。Thank you very much. We'd like to take a questions. If you have a question, please raise your hand and wait for the microphone. それでははい、2列目の白いシャツの方お願いします。フリーランスの船木と申します。よろしくお願いします。今回アイスランド代表はこの日本戦と6月10日にアメリカでやるアルゼンチン戦のために2つにチームを分けて編成していると聞いています。一部重複している選手もいますけれども、今回この日本戦に選んだ選手たちの選考の基準であったりとか、どういった意味を持たせた試合として位置づけていて選手を選んできたのかというところを教えてください。Thank you very much for taking my question. My name is Funaki. I'm a freelance journalist. I understand that the Iceland will play Japan tomorrow, and then on June 10th, you'll play against Argentina in the United States. So I heard that you have created two different teams to play against two different nationals. I do also understand that there are some players who play for both the matches. However, when you selected the members for tomorrow's Japanese match, what was your criteria to select your players for tomorrow? Yes, thank you for your question. This game tomorrow is just outside the official FIFA window. So, unfortunately, there are some strong players who weren't allowed to get the license to play that game. But we have maybe 10 or 12 players who will play both of the games. So don't worry, we will have a strong team tomorrow. But there are some players, maybe some big names who are missing tomorrow. But Japan also have some big names missing. Are really missing Mitoma not playing. Really unfortunate for him not to play in the World Cup. But I'm still expecting a really tough game for us. I mean, it's the atmosphere here is supposed to be great in the stadium, and like I said earlier, highest respect for excellent Japanese team. And I mean, the results the last 3 or 4 games. I mean, Brazil, England, Scotland, excellent. So be a really tough match for us. はい、実は明日の試合というのは FIFA のオフィシャルの公式試合の試合のウィンドウから少し外れてまして、それが理由で強い選手数名帯同することができませんでした。ライセンスが下りなかったということが理由になっています。それでも10人、12人、両方の試合に出る強い選手がいます。ですので、明日の試合はタフな試合になります。ただ、残念ながらご存知のように、数名ビッグネームの選手が来ていません。ただ、日本の方も数名ビッグネームがプレーできない状況だということも理解しています。三笘選手が明日もそうですけれども、ワールドカップに出場できないということは、私自身、本当に残念に思っています。その上で、やはり明日の試合というのは、極めて厳しい試合になると思います。ただ、非常に素晴らしい日本はスタイルを作り上げて、ここ何戦かの試合も本当に素晴らしいです。ですので、私自身、日本代表を非常に強くリスペクトをしています。
ここ3、4試合を見たところでも、ブラジル、イングランド、スコットランド相手に、本当に目覚ましい活躍をしていますので、そういった上で、明日は自分たちはタフな試合に向けて頑張ろうと思います。ありがとうございます。Thank you. はい、では次の質問いきましょう。Next ご質問ございますか。 question, はい、では、はい、後列の黒いシャツの方お願いいたします。ありがとうございます。フットボリスタの足立と申します。今さっき三笘選手の名前が挙がったと思うんですけど、今回の日本代表の招集メンバーの中で警戒されている選手とかいらっしゃいますでしょうか。So you mentioned Mr. Mitoma, but can you name any other players out of tomorrow's roster that you are paying special attention to, or you think that there's players that you think particularly dangerous for you tomorrow? Yes, I can name everybody. But I was at Real Sociedad. It was to watch my captain, Óskarsson, play last year. And Kubu, he was really good, actually, technically. Leeds midfielder Tanika, really good. They have, like I said, they have just a fantastic team. It was so much pleasure to analyze them and see how they approach the game in the right manner. We have a responsibility, coaches, not only to win, but we have to promote the game in the right fashion. I think Mr. Moriyasu has done that excellently, and is a credit to our sport and a big inspiration. はい、名前を挙げるというと、もう本当に全員挙げても、いいぐらいだと思います。ただ、その中でもやはりリアルソシアルでプレーをしている久保選手、去年確かキャプテンのマークもつけたと思います。その選手の名前を挙げることもできますが、やはり繰り返しになりますけれども、全体的に本当にファンタスティックなプレーヤーの集まりで、そして結果も見事なものです。日本の代表の試合を分析するということ自体が非常に楽しい、喜びに満ち溢れたことになりました。で、私たちはしっかりと明日の試合に対して責任を全うして、森保監督が作り上げた素晴らしい代表選手に対してしっかりと戦っていきたいと思っています。ありがとうございます。他のご質問ございますか。 Thank you. Any other questions? では、こちらの山の3列目の方お願いします。こんにちは、フリーランスの森と申します。よろしくお願いします。森保監督の作り上げたチーム戦術で、監督が気に入っていらっしゃる部分を教えてください。またそうは言っても日本にも弱点があると思いますが、今どういった弱点があると思っていらっしゃるか教えていただければと思います。Thank you very much. My name is Mori, a freelance journalist. You have mentioned the many times that Mr. Mori has created a fantastic team with the great strategy. What about Mr. Mori's strategy you think you are impressed with most? And also, still, I think their weakness or vulnerability of Japan nationals. If you are to talk about the weakness, or if you can talk about the weakness, what are the weakness of Japan national that you can think of? Really good question. 3-4-3, the system they play is a really, sometimes can be a really strict and boring system, but the ways the Mr. Murasi uses the system is really fluid, and he uses the strength of each player to the utmost perfection. They have a lot of speed. They can change into various formations during the game, which is the modern way of playing football. You don't only play, for example, 3-5 in a build-up. You can change into 4-1-5. You can have a lot of fluidity, and you can have the center backs joining into attacks, and you don't have real wing backs. It's more like a winger type, and I love my wingers. I love 1v1 situations. But unfortunately in football, there are always weaknesses. That's how our game is played. There are pros and cons. If you are good in something, you are bad in other things. So I'm not going to tell you the secrets for tomorrow, unfortunately, but
we should find out tomorrow if we're going to explore any of the weaknesses that Japanese have. But make sure even Barcelona under Guardiola had weakness. So there are always some small details in every team that the opponents can explore. 良い質問です。例えば343のシステムというのは、時として退屈なシステムになることがありますけれども、森保監督の場合には非常に滑らかな動きを伴う選手一人一人の強みを生かしたフォーメーションになっています。ですので、ある意味、本当にこの日本代表にとってとても合っている完璧なシステムだと思います。スピードもあります。また、試合の途中でフォーメーションが自然に変わっていきます。それこそがモダンなフットボールだと考えています。例えば325、415という形で変えたり、センターのバックがウィングに上位を参加をしたり、非常に躍動的なウィンガーがいます。そういう試合を見るのはとても楽しいですし、自分自身もそういうチームがとても好きです。さて、弱点ですけれども、私がここで日本代表の弱点を言うということは、私の頭の中にある秘密を話してしまうということですので、今日はその話はできません。ですが、明日の試合を見ていただければ、日本代表の弱点はこういうところだったのだということが分かるかもしれません。ただ、例えばバルセロナだったとしても、グアルディオラ監督だったとしても、弱点はありますので、弱点のないチームはないと思います。はい、ありがとうございます。他にご質問よろしいでしょうか。Any other questions? はい、では、2列目の女性の方をお願いいたします。こんばんは、増島と申します。よろしくお願いいたします。明日は日本がワールドカップに行く前の最後の試合を国立競技場でやるということで、お客さんも満員になるだろうと、こういう中での試合を監督はどのようにお考えになって、楽しみにされているかどうか教えてください。So, my name is Masujima. Thank you very much for taking my question. So tomorrow's match is sort of like a send-off match for Japan nationals. That is the last match before they leave for the World Cup. So the stadium is going to be fully packed with the crowd. What do you think about playing in such an atmosphere? Do you have any idea, or can you imagine you and your teams are playing tomorrow? Yes, thank you for your question. Really difficult. I mean, the Japanese supporters are really passionate about the team, and I'm sure the players would like to have a great send-off before they go to America to participate in the World Cup. In my experience as a player before, when I had hair 30 years ago, playing in a big stadium, you need to kind of silence the crowd, make them not so noisy, and the only way to do that is to be brave and courageous and dare to play. And but I expect it'd be a really tough atmosphere for our players. Some are used to this, some are not used to this. So, but it's always a first time for anything. But to answer your question in a short manner, it's kind of silence the crowd a little bit and play with dignity and courage. 明日の試合は難しい試合になります。日本のサポーターは非常に情熱的です。そしてまたワールドカップに向けてアメリカに立つ前の本当に最後の親善試合になりますので、そういう意味で、大変本当に観客も盛り上がると思います。自分自身も選手だった時、30年ぐらい前でまだ髪の毛も生えていたような時なんですけれども、こういう経験をしたことがあります。ただ大きなスタジアムでそういう環境の中で自分たちがいい試合をするためにはちょっと観客を黙らせるようなプレーをする必要があると思います。それをどうやってするかというと、勇敢な試合です。勇気を持って大胆に試合をするということが大事だと思います。ただやはりタフな試合になることは間違いなく、自分たちの選手の中にはそういう試合に慣れている選手もいれば慣れていない選手もいます。でも誰でも何かをすることが初めてだということがありますので、初めての選手であったとしても、少しでも観客が言葉を失うような、シーンとしてしまうような、そういう瞬間が訪れればいいと思っています。ありがとうございます。他にご質問ございますか。Thank you very much. Any other questions? よろしければ以上で会見のご終了したいと思います。Thank you very 皆 much. 様ありがとうございました。Thank you. ありがとうございました。